mae mor bwysig bethach yng Nghymru bod ti yn cynnal dy sgiliau Cymraeg, achos mae yna gymaint o swyddi bethach mewn maes fath o busnes a marchnata yr enghraifft, lle mae pobl wir yn chwilio am sgiliau yndyn yn y maes yna, ond hefyd sgiliau'n benodol dwyieithog. Mae lot fawr o swyddi bellach lle ti angen sgiliau dwyieithog. Ac os ti'n gallu dangos wedyn bod chi wedi gwneud cyfran neu dy holl radd trwy gyfrwng y Gymraeg, mae yna gymaint mwy o swyddi yn mynd i fod allan yna a ti'n dod yn gymwys ar gyfer gymaint mwy o swyddi. Beth sy'n dda am astudio pynciau trwy gyfrwng y Gymraeg ydy yn aml iawn bod yna lot o gymorth ychwanegol i chdi, felly mae yna gymorth ariannol, ac o bosib hefyd y byddai di'n dysgu mewn grwpiau llai os ti'n astudio trwy gyfrwng y Gymraeg na beth os ydych chi'n astudio trwy gyfrwng y Saesneg. Felly mae yna fanteision mawr a mae dymithwyr y Coleg Cymraeg gan yma da ni'n tri edrych ar ôl y myfyrwyr ac wrth i ni yn siŵr bod ni'n cael y gorau i'n myfyrwyr ni ac yn edrych ar ôl y myfyrwyr ni. Mae'n fawr cyngor mawr fyswn i'n rhoi i bobl wrth ddechrau yn y brifysgol ydy chwilio lle bynnag wyt ti am gyfleoedd i ddefnyddio dy Gymraeg yn dy faes ti. Ac bellach, mae yna gymaint o swyddi ar ddiwedd dy radd ti lle byddi di angen medru profi neu lle os gallu di brofi gyda sgiliau Cymraeg mae'n diwella dy siawns ti o gael y swydd yna. Felly da ti chwilio am y cyfleoedd yna i ddefnyddio dy Gymraeg pan ti'n dechrau yn y brifysgol.